abanye bathe bathatha noJesu le ngxaki isakhona, abanye bengekazalwa nosalo le ngxaki khona, le ngxaki khona igulapha kwakho. Nawunexhala nabantwana obazalayo mama tata, abantwana bakhulela kule ngxaki. Satan kumon Satan xa cimingqende evele kwakho azakhela ikhaya kwakho ucimbe nawe hey uyam-accommodate ngoba oko kwabanje kule ndlu somamkele into yalapha wasiwe nekhaya lakho okanye wena wasiwe kufunjwe negama lakho lasiwe ngengxaki omileyo ubumhlupheko utwaphaa abahlupheki uhlala utapakwa nhlala kuthiwa ulenqwela phaya emangqoleni kuthiwa ulekinza phaya emakhinzeni uyawuyathi untolayo abanqale bonke kodwa yinto endala le siyibamba nesisalo sakho ayomne kakhulu. It was so bad. Yacinga inoba nezinja futhi nabam zazingenamhla wala mathambo kodwa ingenawo nomongo. Inja idlula nje ukubhala seyifumbuza le nto. Ubona uSathane xa seqheleka kubi yonke into uyifunde lapha kuwe, naxa ipractice inzima uyifunde lapha kuwe ngoba sowunomeko. Kodwa worry not, isandla sikaYehova sekhona kunemvuselelo. Kukamanda abathabathwayo abahlohlo aphezulu sesandla sikaNkulunkulu bayawabona la mathambo, bayayibona le meko, bayayibona le nhlungu, bayayibona lo mgqwaliso. Isandla sephansi kwabo asonyambisi sisawuphela ekokhala kusawudlula lanhlungu esawuvaleka. Isandla sikaYehova sephansi kwabo. Abanye basiwa ngesifo kuthiwa ngaba bashiywa ngokhawulayo pha, basiwa ngecancer pha, basiwa nge-AIDS phaya. But worry not, noba oogqirha bathe nyangeki kodwa isandla noba bathi oogqirha i-AIDS enathambi kodwa isandla sithethe into. Noba bathi oogqirha i-cancer enathambi kodwa ihaleluya isandla sithethe into. It was so dry. So dry bones. Jonga le meko kuyo itsho ngowagqibela namhlanje namhlanje ngoyiko yikezi ngaphaphazeli kuphaphazela. These are the kids of the tribals. Jebuva le nhlungu ingathi yaqinisa, hayi qinisa ngomgqibela. Ikhabakaba ngomgqibela kodwa ihlala likaThixo liphantsi kwehashe. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Yabekwa kukuhlala likaThixo liphantsi komqala yedwa hluphayo. Worry not, Jesus is in control. He's in control. Put them out of it. Wathi nyana wamntu ayakuphila nala mathambo. Wathi ke kum nyana wamntu ayakuphila nala mathambo. Bantu basemaziphumeleni. Hallelujah. Bantu basemaziphumeleni. Ngiyamkholela uThixo. Ngiyamkholela bantu basemaziphumeleni angaphila nala mathambo. uThixo njengoba uzale umbuso
lo mbuzo ngoba efuna uguqula uwenzekile ayeke uba ngumuntu because uthe son of man. Now ufuna ukumtshintsha angabe yo-son of man abe son of God ngoba the son of God is a creator with God. Ngibona bakhona abantu ilota nakumele sofuna kuyo akafuna ihlanganisa ngokwakho funda dathi inkosi Jehova koshiwe mazophangothi engeke ndathi apha ezweni ungaziko Jesus phangothi basisibheke phambi kwamasulu ungabi all I know everything phangonkulunkulu thembela kuye nobukhomba ngeyakho imvelo ungazama ukuhlanganisa le nto uthemba kamfuni umuntu onoplan B kodwa ufuna umuntu onethemba lakhe linguyehova ibhani uqala eselonto othemba lakhe lisebantwini ngoba onke uhamba bonke kodwa uthixo umela njalo othendibuza kwentalo athi kwencwadi Matthew chapter 5 or 6 chapter 6 athi inyanga zezulu ziyaphela kodwa nezonke kolokelo ashiyentanga zezulu zivuka ngomso zingenakhalala ngomso zithele